Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Pini adap abirta arju-ik tha. State government pen Assam angkang hum 34 a school kanghapji pu along Karbi Anglong along ta hum 8 a school amen keklangdun ajok Education EM Richard Tokbi pen tongsekot pen Inglongkiri High School along kahumri padodam. Karbi Anglong along hum 8 a school aphan state government pen inghap nangpo pu amen nangkele school lake Jaipong High School, Howraghat Boro Medium School, Deopani School, Diphu Night High School, Inglongkiri High School, Menmeji High School lapen Okereng High School henlo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi atum pen alongtin a school along kahumri padodam pen hum 8 a school ta kanghap abangke inghap helo. Sitame thanbang atum aphansi show cause notice pipo pusi Education EM pen ningje. Lapen alongtin a school ta SMC atum school along kachelangdun kriji aphan Education EM pen kachiningri pado. Inglongkiri High School along ason ke SMC atum kachelangdunde lapen thanbang kehoi kechokche ajoksi kedamtang HSLC asatlang along ta inut ta HSLC asatlang ke-un abang avedetlo. Lasi pini lapuson alam kepho nanglo puta Education EM Richard Tokbi pen ningje. এইটোৱে আৰু ছাৰ, মানে মাত্ৰ 15 জন আছে, হাইলাইট নিদিয়ে, কাৰণ আমি যোৱাকালি দিছে, আজি দিয়া নাই। এইটো ডেইলি দিয়া বস্তু হয় এইটো। ডেইলি দিয়া আছে। এইটো এই তহঁতৰ মানে এতিয়া তাতে 15 জনহে আছে। 15 জনৰহে mid day meal দিয়ে। সেইটো কাৰণে হেডেক হৈছে আৰু। 15 জন কথা নহয়, বিধায়কৰ কথা, এইটো কথা। Dak zero result lahai chudu HSLC lo. Lason thakthaksi, Okereng High School ta dolo, lapen Deopani High School ta dolo, lapen Jaipong. Jaipong High School atum pini visit lo. Itum ningduklo, laso alam phe abangke, sitame itum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang aphan akiro pinangji, janon alangli pen awareness campaign kick off lo, lapen kevangji arni an abangke lahai a problem kavedetji aphan, ansose education system koni reform ji aphan, keklem ji aphan lo, government aphan adaito iti pen, pinang an adim along non school visit po. Laso school angbong kipi chudu ta bangpi vet. Sitame alam abangke kepu apotsi ke pass pedet ma alamthe abangke itum langdamlo putangte grassroot. Grassroot lo putangte lake primary level aphan foundation. Foundation ke meme ajoine si mo pen teachers atum aphan arjulonglo je latum nangthanlo amen kachetok an ta kesung do pusi nangthan class 10 ke per student. Lason adim dolang. Jate je laso ka angbong pen close down ji pu abang aphan abang kali si netum abang action abangke show cause notice pilappo lapen already the government of Assam pen amen latum ha show cause notice nangpitanglo. Netum council hoi pen ta chingvaiji. Kachingvai pen netum latum teachers do-an aphan sitame lapen school tin kono laso school amen kedo-an aphan netum show cause notice pipo. Autonomous Council pen. Puthot kevangji kemesen thekji aphan. Alam abangke. Lasi tebok het a school ta avelo. Dak pen high school lo putangte netum along ke kilometer 15, kilometer 20, 20, 15 kilometers angbong si high school isi si dodo. Jongsi close lo putangte itum aphan ta kesung dopo pusi itum ta chingvai chingsai pensi choningripo jate kevangji arni abangke improvement padothuji aphansi itum kam klembom. Student atum theklonglo. Tumi masi udang ma show cause notice kedin angbong lepo. Angton a staff masi latum aphan senge show cause notice pipo. Jongsi satisfaction longle ta they will be suspended. Education system along abangke, I am not going to compromise. Athe quality education kevangji aphan abangke, this is what CEM Tuliram dreams. Akeme kevangji aphan abangke. Laso apotsi ne ta kacherapdun alang along colleagues lo apotsi. Lason a school along pi apotsi a performance keme khai nu ke theklonglo tumi, to tong angbong pen itum theklonglo, even Samelangso along pen det itum damlo ha, Borlangso. Lo Langlokso, Langlokso along sitame itum theklonglo. Haladak sitame penang an a school, dak an atok angbong sitame school kedo sitame mesen a teacher kenangsot dokok akenangsot. Along tin along ta lason abang dolo lasi teacher atum ta jongsi dedicate ke lapen alangtum sincere si putangte itum student a performance abang ave. Lasi laso aphansi itum non klembomlo ko ne I request, I appeal. Kachiningri ke lahelo je, kone student leaders do-an. Lapen apex body Karbi, koni Lammet Amei pen chenglo, Karbi Cultural Society pen chenglo, lapen rong gaonbura sar, gaonbura sar, GB, SGB pen chenglo, lapen religion leaders an, church elders pen chenglok, kurusar pen chenglok, namghor along pen chenglok, arong arong amei atum along, ba thurpak pensi laso education system abangke palarunji. Kali pu tangte larunji. Kosonsi system abang nangji ma. না, সঁচা কথা কয়, এইটো ভয় খাব নালাগে। ভয় খাব নালাগে। সপ্তাহত কিমান, কেইদিন দিয়ে? হা? ভাত কেইদিন দিয়ে? ভাত আপুনি যাওক, বাহিৰত যাওক। বাহিৰত যাওক। এই, ঘৰত যাওক। কিমান, কেতিয়া কেতিয়া পায়? ভাতটো দিনে দিয়ে। দিয়ে। কেতিয়া দিয়ে? হা? কেতিয়াবা কেতিয়াবা দিয়ে। কেতিয়াবা কেতিয়াবা। সদায় কেতিয়াবা নিদিয়ে না, কেতিয়াবা। সদায় নিদিয়ে না? অ। Mid day meal সদায় দিয়ে নেকি? মিড ডে মিলৰ ভাতটো সদায় পায় নেকি আপুনি? পায়। কেতিয়া পায়? সদায় পায়। যোৱাকালি খাব পাইছে? আজি? পৰহি দিনা সপ্তাহত কেইবাৰ দিয়ে? সপ্তাহত কেইদিন দিয়ে? 6 দিন পৰা কিমান দিয়ে? 6 দিন পৰা? 5 দিন, 6 দিন দি থাকে। 5 দিন, 6 দিন। দি থাকে নেকি? এইটো 5 দিন, 6 দিন হ'লে এই সপ্তাহটো এইটো হাঁহি আছে, মিছা, তুমি মিছা কৈছা বুলি এইটো হাঁহি আছে। মিছা। এই ভণ্টিটো সঁচা কথা কৈছে, এইটো কেতিয়াবা কেতিয়াবা পায়, কেতিয়াবা এটা দিয়ে। তুমি সঁচা কথা কোৱা। তোমাৰ নাম কি? তুলসী। হা? তুলসী। তুলসী কি লিখে? চেত্ৰী। Balipathar number Adarsha along Paipai niphai 25 arni adap porphai 11 ra achitim apor malom Adult Education asai hem kimi tangpame loma tangpame melang ma pu kelang chari padodam. Adult Education asai hem kahumri dam along Sarupathar MAC Sangpi Kadom Terangpi, VDC Chairman Silarson Rongpi, rat asai klembang Nasing Ronghang, Khiram Bey lapen kethe keding atum chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe pen Adult Education staff atum aphan kevangji arni pen keklem kedam pameji aphan choningri tekang. Adult Education asai kam ke bihek asong. Sitame kethetan asai kam pu rat atum ta nangchinidun nangji. Kevangji arni pen ke Adult Education aphan ardi pipon thupo. Aphrang phrang ke Adult Education asai kam pen rong rup arlo, lo kethan pen amen akur chetok thek rentilo pusi kahumri dam ahut Adult Education staff lapen kachetongdun atum angno ningje tekang. Oh, pini nelitum Council pen, itum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir nangtum karateng pen alangli labangso a-department kelang kachari ni pu labangso arpu nangpidet pen Adult Education kosonsi non aphrang pa-develop pon nangji ma, lahai kadokave nelitum chingvai chingsai ateng pensi pini neli ladak Sarupathar homosti along nelitum Adult Education Department labangso ahem kekim kerang kadokave tang-et pen laso kangpu nangpo labang dolang, inauguration dolang. Lasi la inauguration si aphrang aphrang inspection kevanglo. Ko-ansi labangso ahem kekim kerang ketang ma, lapen ko-ansi keklem ni dolang ma, lahai kadokave nangkelangji aphansi neli nangkehumri ke. Lasi nangtum theklonglo, dak local MAC Kadom Terangpi Baideo alangli homosti lo. Alangli pen pensi nelitum labangso department office nanglanglo. Lasi maximum ketang-etlo, non asapso la anunat wall dolang, laso wall abang patangji aphan neli contractor aphan nangputekanglo. Lasi la tanglo pulo tangte nelitum itu September 10 tarik along kangpu det. September 10. Number 10 tarik la September hedi. Lapen ke dak asapso dolang keklem ni, earth filling dolang, lapen ke ladak kejui adim park pu lason alongle kethik pon do. Lasi lahai nelitum dak local MAC pu pen chingvai chingsai pen nelitum labangso scheme ta kedeng bodi aphan bor-i ponpo. Lapen ke Adult education nanglitum kadokave ta chinilo. Labangso department bang chethan aso, aso kali, thepik. Lasi laso adult education kosonsi ilitum Karbi Anglong along puthot kepareng thuji ma, kadokave CEM sir amethang pensi initiative nang-endunlo. Labangso department ta puthot kepangdang pon thuji aphan abang alangli kabor-i pon dolo. Te alangli inut CEM nangmandet pen ke Karbi Anglong penang an kepachingthur kadokave ta ilitum theklong. Socheng constituency arlo arat ke-ongdung armu atum methang asong pen che-osi Paipai niphai 24 arni APHLC along chingbedun tanglo. Lasi kachingbedun mi arat atum aphan manpeng pen dengponsi karcho ajaimek pamanpon. Anerlo porphai 12 apor Hamren Rengbonghom Adam Pro along pen chengponsi Hamren Hithi Kimi MUB achatai along an rongsopi par-umpluk pen armu kachedeng padopon. Laso aphi Bidya Sing Teron meiphu APHLC Socheng constituency pen mei chipaipuponsi rat ameipi pamanpon. Mei along Socheng constituency angkang pen kadokave bang 573 arat atum prekjam aparty pen che-osi APHLC along kachingbedun atum aphan kedeng padopon. Mei along APHLC ameiphu J.I. Kathar, Chunbang Sarkari Rongphar, Lamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar, APHLC West Karbi Anglong ameiphu Bikram Hanse, Kulsing Timung, Rita Kramsapi pen danglok ongdung asongjapo asongjapi atum mei along chetongdun. Mei along ahokpet inglong arat ajakong cheharjak long nangji pulote APHLC along jakong pidun pen kacherap kachetodun henlo pusi mei along chethan chimungpon. Mei along 3000 sose Socheng constituency arat APHLC aphan kekroi atum mei along chetongdun. Bang 500 ra a family pu lata, 573 families. Kopi pi asong pensi nangchepa-okdun lo? Ke-ong ne ke BJP pen lo. Lapen adunthu Congress pen, lapen adunthu ASDC pen. Aphrang phrang ke election pu dokdok si mass joining a program kebi. Tame non abang ke APHLC atum remdet aphi. Remdet aphi si mass joining a program kebi. Yes. Kopi apot? Ke athema la kerem ke kerem binong kali pu rat atum chini ke. BJP atum la rigging keklem pen apotsi kerem chot pu chini lapu jo. Lamasi nelitum mo aphi ke haivekpo pu chinilo he jo. Lapen nelitum pen pete la APHLC pen pete autonomous state kehang ta hanghe pen long ta longle, lapen Sixth Schedule ta pangtangte, hala aron election kapedo lapen voter list kaselam nangji aron ta selamledetji APHLC kalite pu jo. Rat atum chinilo, lasi APHLC aphan nang support do. Laso angbong si mane Assam Regional Committee laso keseng pen Block 1, Block 2 kethak ponji give and take policy laso aphuthak nangli ahin pen kopi puji? Nelitum kachini ke non amat ke ahoklo, ilitum Khasi atum pen itum kachingki nangji ason do-olang. Dena non amat ke nelitum kipu ke la 1951 aningkan kethaktang ahoi kapedotang halaso ateng si chekroi nangji pusi nelitum kipu. Seta labang ke Chomang atum pen itum kachingki nangji, la ilitum kachingki nangkokji athe ke hedi. La Assam government pen ke, Assam government kachomatha ke Chomang pen Karbi atum apachechok apachethu apachethatji akam si keklem. Athema Chomang pen Karbi atum chelangpong si aphrang ahut ta autonomous state kelongle kedi. Lasi ilitum Chomang atum along chelangdun thudet ra, Meghalaya dun ruk ra ilitum autonomous state ta longthu, separate state ta longthu lokna pu la nangkekhangdunji aphansi Chomang pen apachechokji aphansi la Assam government lapen Himanta Biswa Sarma atum keklem phru. Socheng constituency kaparlo Umdap LP School athanbang Sonjurai non anta sai kachedamdedet ajok kacharli ahem ke ingkirdun pringverlo. Lasi lapuson athanbang terek nangji lapen asai penta ingthan nangji pura KSA Hamren Head Branch pen MAC Headsing Rongphar aphan panongsi Paipai niphai 24 arni Pinpur alo kapajirdam abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Pinpur alo along kapaklangpon ateng ke bangso athanbang sai cheklem pame nangji pura aphong aphonglo School Managing Committee pen kipu. Anparta KSA penta kipu kapeso pen nangdolo. Laso along education asaikam penta alangliphan show cause notice sitame kepitanglong. Bonta nonpu arni ta sai kachedamji aphan thangnat angring avelang pusi jongpon. Sonju Rai inut thanbang puvoiphit sitame jo parni hor kejun parmi lap ajok mantune pen school ahem damphli ahut pusitame lo kethan ke aphi alamlo. Kangni kethuran ta akatora do pusi paklang. Lasi lapuson athanbang aphan ke prapjin pen asai ingthan nangji pura alanglitum pen kachiningri padopon. Alanglitum kachiningri alamthe ateng un-an pen sai kedengponji aphan MAC Headsing Rongphar sitame lamchak chepidun. Pinpura lo pajirdamdet aphi KSA Hamren Head Branch ameiphu Timothy Rongpi pen ajok bangso a school athanbang Sonju Rai aphuthak pherangke atum angno lamthe chepaklangpon. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren Aropi ahin pen akehai Headsing Rongphar, local MAC Socheng constituency, alangliphan nelitum kedamtang penang an adim school humri dam pen kelong a-report jasemet pinpur lo pejur nangkok alamthe lapulo. Je Umdap LP school along abangke kedamtang July chiklo sitame alangli duty chiklemkle aputhak nelitum tokjir pen council aphan lo complaint letter pilo. Halabangso complaint letter pidet pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council pen alangliphan isi show cause notice pilo. Halaso show cause notice pidet pen sitame Ganotsav dodet pen, kedamtang Ganotsav dodet pen pini an tame hadak abangke school hem ke inghap chek lang. Lasi, laso aputhak si nelitum jasemet labangso pinpur alo along, pinpur alo pejirpon. Lasi, lapuson a teacher aphan emethang amun neli punon, anuk kaprek le punon, no, konane jongsi dokok pote labangke Karbi Anglong Autonomous Council pen prapjin pen action nangji. Athe pini an ta hadak school inghap chek lang, hadak more than 40 plus student do. Latum aphan jongsi pining dak lo than thedet pen school hem klak pote ningkan isi latum ke akai ke lapusi dampongpo. Pote arni lapen arta ke nangchirui vangthu lasi. Lapuson adim, lapuson a teacher aphan abangke prapjin pen action en nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan sitame nelitum choningriponlo. West Karbi Anglong pen Hojai District ahoi along kedo Kheroni Forest Bazar Old Market Shed ahem kimi Paipai niphai 25 arni kangpupon. Kheroni Forest Bazar Old Market Shed ahem kimi MLA aphan pen sika lakh 11 panongsi puthot hithi ahem kimi kangpuponthu. Laso kangpupon along Bazar Committee ameiphu kongchunbang lapen ongdung atum chetongdun pen hithi ahem anujok sompon. Kongchunbang pen pherangke Edward Tisso athengno kethandun atengke labangso ahithi aphan kapanong alongle chiri 15 pen nonke chiri 5 ta avelo. Lasi alangli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan laso alongle kapajokji aphan choningripon. মানুহ আছিলে, অফিচৰ ষ্টাফ আছিলে, ইঞ্জিনিয়াৰ চাই আছিলে। কিন্তু আমাৰ ফৰেষ্ট বজাৰ মাটিটো একচুৱেলি বহুত বেদখল হৈছে, কিন্তু আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ নেতৃত্বত যিটো নেকি বজাৰত বিল্ডিং দিয়ে, সেইকাৰণে এখেতক মই ধন্যবাদ দিছোঁ। 2 নম্বৰতে আমাৰ লোকেল MLA Rupsing ছাৰকো মই ধন্যবাদ দিছোঁ, এখেতৰ সহায় সহযোগক, আমাৰ CM ছাৰৰ সহায় সহযোগতে আজি আমাৰ এই ফৰেষ্ট বজাৰ যিটো জেগা নেকি ডেভেলপ হোৱা নাছিলে, সেইটো জেগা ডেভেলপ হৈছে। চবচে এটাই দুখৰ কথা মানে যে আমাৰ বজাৰৰ যিটো মাটি বা যিটো ৰাইজৰ সম্পত্তি, বহুত মানুহে বেদখল কৰি আছে। মই এইটো এভিকশ্যন অৰ্ডাৰ ওলাইছোঁ, কিন্তু আজিলৈকে এভিকশ্যন অৰ্ডাৰ মানে ওলোৱাৰ পিছতো এভিকশ্যন হোৱা নাই। কপিও মই অফিচত অলৰেডি জমা দিলোঁ, ডংকাতে, ডংকা চাৰ্কুলত, ARO sir তাতে এভিকশ্যন অৰ্ডাৰ হোৱা নাই। 2 নম্বৰ আমাৰ যি হ'লেও যিটো লোকেল জেগা আৰু চবচে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰতে ৰাণীমা ফৰেষ্ট চবচে পুৰণা বজাৰ। আজি পুৰণা বজাৰটো নাইকিয়াই হৈ গ'ল। আজি তুলিৰাম ছাৰৰ নেতৃত্বত এখেতৰ সহায় সহযোগত আমাৰ বৰ্তমান MLA ছাৰৰ সহায় সহযোগত যিটো বজাৰ নেকি উন্নতি হৈ আছে, সেইটো কাৰণে এখেতসকলক মই ধন্যবাদ দিছোঁ। লগতে আমাৰ MAC ছাৰেও কিন্তু এইটোত মানে সহায় সহযোগ কৰি আছে। এখেতেও মানে কৈছে নিজৰ জেগা ডেভেলপ হ'ব লাগে। গতিকে আপোনালোকৰ মিডিয়া থ্ৰুদি মই এইটো আপোনালোকক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। মই ছেক্ৰেটাৰী হোৱাৰ আগত মাটিটো বহুত বেছি আছিলে, কিন্তু মই ছেক্ৰেটাৰী হোৱাৰ পিছতে 2 বিঘা 2 কঠা 5 বিঘা মাটি আছে, কিন্তু চৰজমিন ইমানখিনিও মাটিও নাই। মোৰ তাতে কাগজো আছে, মই ছেক্ৰেটাৰী চাৰ্জ লোৱাৰ পৰা মানে মাটি যিমানখিনি আছিলে টোটেলি মাটি বেদখল হৈ, কিন্তু মই থকা হোৱাৰ পিছৰ পৰা আৰু মই আজিলৈকে কোনো দোকানীৰ পৰা 1 টকা লোৱা নাই, বিঠাই দিছোঁ 1 টকা লোৱা নাই। মই কাউন্সিলত যাবলৈ কি কৰিবলৈ মই কাৰো পৰা 1 টকা নোলোৱাকৈ মই ৰাইজৰ স্বাৰ্থে কাম কৰিছোঁ। মই কোনো ইয়াতে বিনা স্বাৰ্থত কাম কৰিছোঁ, ৰাইজৰ হকে, ৰাইজৰ উন্নতি আৰু আমাৰ তুলিৰাম ছাৰৰ নেতৃত্বত, আমাৰ MLA ছাৰৰ নেতৃত্বত, আমাৰ MACৰ নেতৃত্বত কাম কৰিছোঁ। মই বিনা স্বাৰ্থত কাম কৰিছোঁ। কাৰো পৰা 1 টকা নোলোৱাকে মই কাম কৰিছোঁ, কিন্তু কাৰো পৰা 1 টকা লোৱাও নাই আৰু কাৰো পৰা যে ইমান টকা লাগে বুলি কোনো দোকানী মোক ক'ব নোৱাৰে। কিন্তু আমাৰ এতিয়া লোকেল যিমান দোকানী আছে বা যিমান মানুহ বা ৰাইজ সবে মোক এইটো ৱেলকাম জনাইছে যে এই নোহোৱা জেগাটো বা যে আজি যিটো বজাৰ হৈছে, বিষ্ণু মালাকাৰ নেতৃত্বত হৈছে, কিন্তু মই নেতৃত্বত নহয়, আমাৰ MLA, CM, এখেতসকলৰ নেতৃত্বত হৈছে, আমাৰ MAC সবৰ নেতৃত্বত হৈছে। আৰু মই এইটো কামনা কৰোঁ যাতে বজাৰ মাটিটো বেদখলৰ পৰা মুক্তি হয়, এইটোৱে মই কামনা কৰোঁ। আচ্ছা, আজি Dhansiri amekar inut rat asai klembang Mukesh Diphusa rihing ame kachethor anam kethondam abill inut baji Dologuphu amen keklang rong aphuthak Diphu APDCL SDO aphan complaint pidamlo. Sitame non anta lapuson thakthak lang pusi pherangke angno pachini. Diphu APDCL SDO aphan laso aphuthak complaint kipidam aphi anta kachelar avelang. Ephong phongni anchot puta kali. Non an phongthom anlo. Lasi sai jokje birta ke-ap ahamphang along patebok nangkoklo pusi Mukesh Diphusa pen pherangke Tinku Diphusa karju ahut ningje. মই ধনশিৰি আদৰ্শ গাঁৱৰ নিবাসী মুকেশ ডিফুচা হয়। মই মোৰ বিল অফিচত দিব যাওঁতে মোৰ যিটো কনজিউমাৰ নম্বৰৰ মোৰ নামত যিটো বিল দিয়ে, হয়, হয়। সেই বিলটো বেলেগৰ কনজিউমাৰৰ নামত মোৰ বিলটো গুচি যায়। সেইটো কেলে গুচি যায়? সেই গতিকে সেই টেকনিকেলি সিহঁতৰ কিবা ডিফেক্ট হৈছে বা কিবা হৈছে মই নাজানো। এইবিলাক কিয় হ'ব লাগে? আৰু এইটো কাৰ তাত গুচি যায় এইটো? মই জনাত পিছত, মই জনাত এইটো আমাৰ ভিজিত দলগুফু, আমাৰ যিটো ডিমা হাছাও অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিটো EM, আগতে তেখেতৰ নামত বিলটো গুচি যায়। তাৰ নামটো কি? ভিজিত দলগুফু। আগতে ধনশিৰিত থাকিছিলে নেকি? হয়, তাৰ ঘৰ এতিয়াও আছে। তাতে এখেতৰ এগেইনষ্টতে মোৰ টকাটো যায়। আৰু আপোনাৰ নামটো কি? মোৰ নাম মুকেশ ডিফুচা হয়, ৰিচিপ্টটো আহে। আপুনি ক'ত জমা দিব যায়? মই ডিফুত APDCL, Diphu sub divisional অফিচত। অফিচত। তাত মানে কোন ইঞ্জিনিয়াৰ থাকে না SDO থাকে? SDO থাকে। সেই গতিকে মই SDOৰ তাত এপ্লিকেশ্যন এখন লিখি পেলাই তাক দেখালোঁ, ক'লোঁ, মোৰ যিটো প্ৰব্লেম, সেইটো মই ক'লোঁ। কিন্তু আৰু সেই সময়ৰ গগৈ বোলে, গগৈ টাইটেল লিখা এজন SDOয়ে কোনো আওকাণ নিদিয়ে। এইটো আপুনি কিমান বাৰ গৈছে? মই দুবাৰ তিনিবাৰ গ'লোঁ। আকৌ এতিয়া আপুনি কি ক'ব বিচাৰে? মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে মোৰ যিটো খেলি মেলি হোৱা বিল সোনকালে ছল্ভ হ'ব লাগে, যাতে এনেকুৱা নহয়। এইটো কেতিয়াও মোৰ ভুল নহয়, সিহঁতৰ টেকনিকেলি বা নন টেকনিকেলি সিহঁতৰ ভুল আছে। সেই গতিকে মই সিহঁতক জনাব খুজিছোঁ যে মোক জাষ্টিচ লাগে। I want justice, not electric bill more. Not injustice. Not injustice, yes. আচ্ছা, তাৰপিছত ইয়াত মানে যে কাৰেণ্টবিলাক যিটো বৰষুণ পৰিলে যে কাৰেণ্ট ৰখাই দিয়ে, বৰষুণ, হাৱা অলপ বতাহ মাৰিলে বৰষুণ ৰখাই দিয়ে, এইবিলাকৰ বিষয়তো আপুনি কিবা ক'ব বিচাৰে নেকি? হয়, ক'ব বিচাৰোঁ। কিয় আমাৰ ধনশিৰিত যিটো লাইনৰ দুৰ্দশা, আমাৰ ধনশিৰি ৰাইজে জানে, কেইবা বছৰৰ আগৰে পৰা আমি ভুক্তভোগী ভুগি আছোঁ। কিয়নো ইয়াত বৰষুণ পৰিলে এসপ্তাহ দুসপ্তাহ কাৰেণ্ট নোহোৱাকৈ থাকে। আৰু যিখিনি বিল বনায় সিহঁতে আকাশ নে পাতালৰ পৰা বনায় আমি নাজানো। কিন্তু সিহঁতৰ কোনো কিবা ৰাইডাৰ আছে, মিটাৰ ৰাইডাৰ আছে, সিহঁতে মিটাৰ এইবিলাক ষ্টেপ নলয়। এইবিলাক ষ্টেপ নলয়, সেইবিলাক ভালদৰে ৰাইডিং নকৰে। আৰু ইয়াত যিখিনি ইলেক্ট্ৰিচিয়ান আছে, আমি জনাত এইবিলাক ইলেক্ট্ৰিচিয়ান কোনো চাৰ্টিফিকেট বা কোনো গভৰ্ণমেণ্টৰ চৰকাৰৰ এমপ্লয়ী নাই। কিবা নহয়। এমপ্লয়ী নহয়। এমপ্লয়ী নহয়। এমপ্লয়ী নাই ইয়াত। এমপ্লয়ী নাই ইয়াত। সেই গতিকে তেনেধৰণৰ হ'ব নালাগে। যদি ভৱিষ্যতত ভগৱানে নকৰক কিবা যদি এক্সিডেণ্ট হয়, এইটো ধনশিৰি ৰাইজৰ কোনো ৰেছপনচিবিলিটি নহয়। Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan isi birta keme, neli men Longson Engjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang lapulo, neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Engjai Hotel. Lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do. Halaso birta abangke number one abangke, truck driver tame, driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi ok an sitame pachopon longpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le chui sitame 100 pensi chopon longpo. Lapen hala driver pusitame, jat sitame dak RC number abang si tekang nangpo, lapen kopi a bus driver, kopi auto ma hentame dak amen si tekang nangpo, lapen te 100 ok an sitame chopon longpo. Lapen at kechopon longji athang abang lalo, phak-ok doji, lang-ok doji, pare lang-ok phak-ok hek, vo-ok pare Karbi ahan an kopima kecho ke labang ke dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten labang ke dolaplo. Nanghumri ik tha, lapen ako nanglitum sitame nang visit ik tha. Kardom. Dihin amo phit puthot birta along vangthu iklong. Korkanthi constituency kaparlo Samelangso LAMPS along 2022 aningkan apharman bang 14 BJP asong pen kilik kachepatedun atum kehai. Puthot ningkan pho kachariji aphan arpu dengpon. APHLC asong pen inut laso kilik along kehaidun. Karbi Anglong Autonomous Council kilik asonthotsi ahavar tin mate a constituency tin along a LAMPS sitame kilik padopon. Laso kilik along rat chari asong do-an ta amena mena asong pen chetoidunsi chepatedun. Lasonsi Samelangso LAMPS along ta kedamtang kachari abangphu bangphi atum kachari jutsi puthot akimi abangphu bangphi atum pen kachari ponthuji aphan Paipai niphai 24 arni Samelangso LAMPS kilik padopon. Laso kilik along Returning Officer Rajen Timung, Assistant Returning Officer Bichitra Engti pen chenglok Samelangso LAMPS a Secretary atum pensi charipon. Samelangso LAMPS kilik along bang 14 BJP atumsi chepahailo. Lapen APHLC asong pen inut laso kilik along haidun. Dak Samelangso ningkan isi kame do lapen election agenda ta do. Pini Board of Director labangso aphan kilik along nelitum la Assam Cooperative Election a Rule 2019 ateng pen analogy team baji 12 apor pen chengponlo lapen non kejut abangke baji 12 an suse chot bajo. Labangso kilik along bang 38 a candidate atum nangchepatedun. La bang 15 a Board of Director apharman bang 15, bang 38 a candidate atum chepatepon. Lapen labangso a LAMPS along total shareholder mate eligible voter kedo atum ke total ke bang 670, 90, 81. Laso along poll unpoll, poll ko-anlo, unpoll ko-anlo? Accha, lasi neli nangthan pini. La apor neli kehok ateng pen baji 4 ra chitim an total 572 an armu mate la shareholder atum vote jokpon. Lapen ingsamjin pensi vote jokpon. Lapen non la kejut ta ingsamjin pensi labangso election abangke mane kilik kame abangke pachunpon pamelo. Lapen non result ta lasi nelitum piponlo, ingsamjinlo. Lapen dak neli ahin pen Samelangso, neli returning officer lo, lasi neli ahin pen la Samelangso a LAMPS along shareholder atum aphan neli chorolo, athe thang huri phong epin pen ingsamjin pen kepachunpon. Komat abangphusi vote kelong ke-ong nailo? Lapen ko-an a vote kelong pensi ke chepaipon? Ladak unreserved category along Sarsing Tokbi, alangli helo vote kelong ke-ong nai, lake total pangrumpet 389 vote alangli longpon. Alangli helo kelongpon. Election, la LAMPS election pini penang si kejok chenglang, laso aputhak nangli pilo pu? Laso aputhak ke non neli arlo dotlong lang, arlo dodet apisi neli hadak candidate ke ingvai pon. Te baji ko-an pen lo dak arjap dun ke? Arjap te neli mo 10 baji pen vanglo, anke ladak neli 12 baji pen arjaplo, gorom ong ma neli ako dukan si jabin dolang. Anke non nangkarjap do ma, dak kejok dun abang do ma? Shareholder do ma? Do, shareholder kadokave ke 680 me an do. Hala kodak ningkan polo ho. Si atum ta dolo, chongdat atum ta dolo. Taman antong mane labang ke. Kheroni Police Station kaparlo Doyangmukh along banghini kanghu atum aphan police atum kenep kangnang. Kheroni Police Station pen kilometer throksi nerkep anbak doji kahelo Doyangmukh along inut Ashok Singh akulat along pen laptop humni, mobile humthom, sound box isi, headphone hini lapen mobile charger isi kanghupondet aphuthak kulat ahemphu Ashok Singh pen Kheroni Police Station along lamhoi kipidam ateng pen Kheroni OC Sarwan Kumar Ingti tongsekot pen kiri kakuruk padoponsi banghini atum aphan nep ingnang ponlo. Police arideng kachingnang chek atum lake Doyangmukh arong amekar Bikas Biswas lapen Dhuburi asor Minar Hok pusi police atum pen pachinipo. যোৱাকালি ৰাজেশ শীল নামৰ এজন ব্যক্তিয়ে ৰাতিপুৱা আহি আমাক জনাইছিলে যে তেওঁৰ দয়ামুখত থকা এখন দোকানত, ইলেক্ট্ৰনিক্স দোকান হয়, মোবাইল আৰু কম্পিউটাৰ চুৰ কৰি লৈ গৈছিলে। সেইমতে আমি চ'ৰ্চ এংগেজ কৰিছিলোঁ আৰু গোটেই এৰিয়াৰ আমি যিমান VDP আছে গোটেই মানুহখিনি লগাইছিলোঁ। তেনেকৈ আমি পিছবেলা আমি ইভিনিং টাইমত খবৰ পালোঁ। সেইমতে আমি দয়াংমুখত আমি চাৰ্চ অপাৰেশ্যন কৰোঁতে দুজন ব্যক্তিক ধৰিলোঁ। এজন নাম হৈছে মৃণাল হক, চাই দিওঁ। এজন নাম হৈছে মৃণাল হক আৰু এজন বিকাশ বিশ্বাস। বিকাশ বিশ্বাস ইয়াৰ স্থায়ী মানুহ হয় আৰু মৃণাল হকজন হৈছে ধুবুৰী, ইয়াতে সি মিস্ত্ৰী কাম কৰিবলৈ আহিছিলে। তেওঁলোকৰ পৰা আমি গোটেই চুৰি বস্তুখিনি ৰিকভাৰী কৰিলোঁ, দুটা লেপটপ সহ তিনিটা মোবাইল আৰু বিভিন্ন বস্তু ৰিকভাৰী কৰিলোঁ। ইতিমধ্যে আপুনি তদন্ত অব্যাহত ৰাখিছে আৰু হয়, হয়, নিশ্চয় তদন্ত অব্যাহত আমি ৰাখিছোঁ আৰু কি কি পাওঁ, চাওঁ, তেওঁলোকে আগতে যদি এনেকুৱা কাম কৰিছে, চুৰি ঘটনা কৰিছে, আমি বস্তু নিশ্চয় ৰিকভাৰী কৰিম। গৌৰীপুৰ ধুবুৰী। ইয়াতে কিয় চুৰ কৰিছে? ইয়াত আমি তেল ডিপুৰ কামত আহিছিলোঁ। এই তেল ডিপুটোত মানে আমি এনে টুকুৰা টুকুৰা ৰড বিক্ৰী কৰিছিলোঁ। তাৰপিছত এটা মটৰ দুইটা একলগে বিক্ৰী কৰিলোঁ, 1200 টকা বিক্ৰী কৰি কেনে এই আমি 200 টকা লৈছে আৰু কিবা কিবি 500 টকা খাইছোঁ। তাৰপিছত আৰু কিবা দোকানৰ পৰা লেপটপ দুটা আৰু মোবাইল চুৰি কৰিছিলোঁ। তো অকলে চুৰ কৰিছে নে দুইটাই কৰিছে? দুইটাই। দুইটাই মিলি পেলাই লেপটপো লৈছে? অ। লেপটপবিলাক এতিয়া ক'ত? এতিয়া চব দি দিছোঁ। থানাত চমজাই অ, থানাত আছে। তোৰ নামটো? মৃণাল। মৃণাল কি? হক। Pini adap abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklong.